Kunzi ibonesha kure yacu, reka noneho tubaze bamwe mu bashoboye kuba muri ino conférence kugira ngo ashobore kugira icyo atubwiye ku bw'uno munsi. Ariko reka nza twidondore gato, maze tugire icyo atubwiye ku bijanye na conférence bari uno munsi. Babaha ikaze. Nitwa Samuel Praise, ego, n'umuririmbyi aririmba indirimbo zo guhimbaza no gutazira Imana. Umunsi nkaba namaze amasaha ashika nk'atandatu ndi muri conférence yateguwe na Inganji Ministry, ihurikiyemwo abaririmbyi bahimbaza no gutazira Imana ngaha mu Burundi. Ego. Turabaha ikaze. Twumvise hariho abigisha bagiye batandukanye. Hatanguye Apôtre Apollinaire, harakurikiye Apôtre Pasteur Dieudonné, noneho haja ko na Pasteur Joyeux ariwe yanaturangirije. Turavye kuri Apôtre Apollinaire, kuvyo yariko arigisha, yavuze cyane ku kintu kijanye guhimbaza no gutazira. No gutazira. Ariko nashaka udutahurize gato gutandukana iri hagati y'guhimbaza no gutazira, ko abantu benshi bazi yuko gutazira nitwa turimbo tugenda buke buke, guhimbaza nizo ndimbo zinyaruka. Noneho utubwire gato itandukaniro ku batashoboye kuza bashobore kumva ico batahuye gishasha. Ego, umukozi w'Imana Apôtre Apollinaire mu byo yatwigishije kujanye no ijambo guhimbaza no gutazira, twasanze biri kure cyane y'ibyo twibaza ku mudiho unyaruka cyangwa ugenda buke buke, ariko ngo dutazira Imana ku byo yakoze n'ibyaduhaye. Niyo mpamvu nyamukuru zituma dutazira Imana, kandi ngo ivyo birayihimbara cyane Imana iyo turiko turavuga ibyo yakoze no ku byaduhaye dushinga intahe. Ego, hama tongera aravuga ku guhimbaza ko tuvuga kuco Imana iri, ego, iciriyo, ego, birengeye kuvuga ibyo yakoze cyangwa ibyo tuyisaba, tuvuga ibyo yaduhaye. Ariko guhimbaza ni ukuvuga ico Imana iri. Kandi arongera aravuga yuko abantu bose barashobora gutazira, kubera n'umuntu wese atarakira Kristo arashobora kubona ibyo Imana yakoze, akabona imvura ingene irwa, akabona agatazira Imana. Ariko guhimbaza ni ibanga ridasanzwe, ni ry'umuntu yakiriye Yesu Kristo nk'umukiza bashobora guhimbaza Imana, kuko uyo niwe yagarukanye kugirana imigenderanire n'Imana. Yamuhemuye wasuye kuba nzima ko yizeye Kristo, agasubira kugirana imigenderanire n'Imana. Uyo niwe ashobora guhimbaza Imana. Ego, murakoze cyane. Tubiravye nk'umwe, Apollinaire ni umwe novuga mu ba légende ngira ba kera mu kijanye no guhimbaza, ariko turavye indirimbo ziwe gushika uno munsi ni indirimbo zigumana akanovera mu mashengero, ziguma zivuzwa cane no mu mihana y'abantu. Ariko nirihe banga ashobora kuba yababwiye akoresha canke yakoresha igatuma indirimbo ziwe zigumana akanovera malgré imyaka myinshi zimazemo? Mu bisanzwe sirindi banga, ariko nuko hariho isoko. Isoko ni Kristo. Niryo banga tubwiye, isoko ni Kristo. Rero iyo ikintu kivuye muri Kristo ntigita akanovera, ko Kristo ntahindagurika. Rero iyo uvomye muri we ntagihinda. Nicyo gituma ivya Kristo nuko ijambo twavuze dusangaho Bibiliya ifise imyaka n'imyaka, kuko ni ijambo ry'Imana ryahumetse, nuko n'isi ijuru n'isi itarabaho iri jambo ryari rihari, ntigigeretse akanovera n'iryari n'inyene. Rero iyo uvomye muri Kristo Yesu, niryo banga twabwiwe, ibyo wavomye muri Kristo Yesu ntibita akanovera, byaba ariko akundi. Murakoze cyane gose. Murakoze. Turabashimiye. Murakoze cyane. Ego.